Убастабыллаах биир дойдулаахтарым, Ньурба улууһун олохтоохторо, бастатан турантан бэҕэһээ киэһэ биһиги республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев бу нэһилиэнньэҕэ этиитин бары иһиттибит. Бу кини уурааҕар уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук бу Дьокуускай куорат, Жатай, пригород, Нерюнгри оройуона уонна Мирнэй оройуонугар барыта всеобщай карантинное мероприятие самоизоляция изоляция биллэрилиннэ. Иннэтэн тураммыт биһиэхэ Ньурба оройуонугар эмиэ кэккэ бу оперативный штаб быһаарытынан улуус баһылыгын дьаһала таҕыста. Ол курдук бэҕэһээ бу 31 күнтэн бүгүҥҥүттэн Ньурба куоратын автобус маршрутугар уларыйыылар киирдилэр. Билигин автобустарбыт сарсыарда сэттэ аҥаартан уоҥҥа дылы уонна 12 аҥаартан биир аҥаарга уонна киэһэ 6 чаастан сэттэ аҥаарга эрэ сылдьар буолла. Бу маннык миэрэлэри биһиги оттон бу дьон-сэргэ карантиннай миэрэлэри сөптөөхтүк тутуспаттарыттан таҕыста. Билигин даҕаны биһиги нэһилиэктэрбитигэр, Ньурба куораппытыгар дьон-сэргэ хаамыыта, сылдьыыта элбэх. Бэҕэһээҥҥиттэн оперативный штаб быһаарыытынан бу суолга куттала суох государственнай инспекция үлэһиттэрин кытта биһиги үлэһиттэрбит Ньурба куоракка киирэр границаҕа маршрутнай международнай таксилары бэрэбиэркэлээтилэр. Ол курдук Дьокуускайтан Ньурбаҕа дылы үс Toyota Hiace микроавтобус, биир Toyota Is массыына бэҕэһээ кэллэ уонна Хунтаарга баран иһээччилэр бааллар. Ол курдук түөрт Toyota Hiace микроавтобус уонна биир бу Mercedes Sprinter дьонноох эргэлээх пассажирдаахтар түүннэри ааһаллар. Бу манна барыларын тохтотон кинилэргэ бу биһиги үлэһиттэрбит ыйыы-кэрдии уонна оттон мааскалара суох дьоҥҥо мааска биэрэн анкета толтордулар. Ол иһин даҕаны оттон билигин Дьокуускай куораттан бу биһиги диэки Ньурба, Һунтаар, Миирнэ диэки химиһырыы баар эбит диэн биһиги быһаарыныллыбыт. Ол иһин бүгүҥҥү күнтэн Ньурба оройуонун бу междугороднай дьону таһар таксистарга бобууну киллэрдибит. Оһуобай быһаарыыга дылы билигин хас биирдии таксист бу ырыытын Дьокуускайга ырыытын тохтотуохтаах. Тоҕо диэтэххэ Миирнэ сабылынна, Дьокуускай сабылынна. Онон маны сөптөөхтүк уонна табатык өйдүүргүтүгэр биһиги ыҥырабыт. Ньурба куоратыгар таксистары уонна индрайвер бу таксистарбытыгар пока маннык миэрэ ылбаппыт. Тоҕо диэтэхпэ дьиэҕэ олорооччулар аҕам хаастаахтарбыт уонна тот олорор дьоҥҥо доставка иһиммир баар буолар. Ол гынан баран бу дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги оттон ыҥырабыт карантиннай миэрэни тутуһаргытыгар, мааскалаах сылдьаргытыгар, личнэй гигиенаны тутуһаргытыгар уонна оттон таксига элбэх киһини олордубуккутугар биһиги ыҥырабыт. Бүгүҥҥэттэн Ньурба куоратыгар громкоговорителлээх ГИБДД сотрудниктара уонна оперативный штаб чилиэттэрэ билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөтөр үлэни үлэни саҕалаатылар. Биһиги ити таксистарбытын рейдэлэрэ бэҕэһээҥҥинэн түмүктэммэт. Бу билигин үс-түөрт хонук биһиги Ньурба улууһугар киирэр границаҕа бэрэбиэркэлиэхпит уонна оттон билэргэ курдук билигин карантиннай миэрэлэри тутуспат дьоҥҥо улахан штраф уголовно да дьыала тэриллэһэн дылы миэрэлэр ылыллан эрэллэр. Инньэтэн тураммын оттон Бүгүн эмиэ дьаһал баттанна. Ол курдук бу бэһис чыыһылаҕа дылы Ньурба улууһугар аргыны атыылыыр бобулунна. Бу өрөбүл бириэмэлэргэ аргыны биһиги атыылыа суохтаахпыт. Бэһис чыыһыланы киллэрэн туран. Уонна оттон Ньурба улууһун салалтата биир дойдулаахтарбытыгар биһиги көрдөһүүлээхпит. Бу Дьокуускай куоракка уоннаттан атын оройуоттарга олорор дьоммут сэргэбитигэр бу карантиннай бириэмэҕэ эһиги дойдугутугар кэлэргитин туттунуоххутун диэн ыҥырабыт. Тоҕо диэтэххэ, оттон билигин Ньурба улууһугар бу миэрэлэргэ бу миэрэлэр күүстээхтик ылыллан тураллар, улахан хонтуруол. Дьокуускай куорат Нерюнгри мииннэ хабыллыбыт сибээстээн туох баар бу федеральный суолга кэлэр-барар биһиги наадата суох дьоннороттон тохтотон кинилэргэ сөптөөх быһаарыыны биэриэхтээхпит. Билигин онтон биһиги бу маннык бириэмэҕэ хаамай улахан ороскуоту көрөр оҥорон таһаарааччыларбыт, предпринимателлэрбит бүгүн эмиэ сорудах биһиги биэрдибит экономическай улууспаҕа уонна предпринимательствоны өйүүр центрга. Бу билигин биһиги торговай центрдарбыт, рыноктарбыт, бу кинилэртэн арендалаан олорор предпринимателлэрбытыгар дөссө арендная платалар туох көмө оҥорорбутун билигин үөрэтэн миэхэ этии киллэриэхтээхтэр. Предпринимателлэр бу дьиэлэрин-уоттарын арендаларыттан босхолуурга диэн биһиги үс кварталга диэн улуус мунньаҕын бу быһаарытынан оҥоруохпут диэн эмиэ этии киллэрдибит. Улуус мунньаҕын депутаттарын бу хэттис сыһылаҕа ыҥырыахха диэн быһаарынан олоробут. Бу манна биһиги ити дөкүмүөнү ылыныахтаахпыт. Биһиги предпринимателлэрбитигэр бу арендаттан арендаларын төлүүлэргэ, нолуктарын төлүүлэргэ босхолуурбутугар быһаарыны ылыныахтаахпыт. Онуттан түмүкпэр этиэхпин баарабын. Хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйата бэйэтэ кыһаллыахтаах, ону сэргэ кини чугас дьоннорун уонна оттон бу Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ бу маннык быһыыга-майгыга туох баар ирдэбили толоруохтаахпыт. Билигин миэстэтигэр дьиэҕэ олорор үлэһиттэрбитин дьиэҕэ олороллорун суохтарын хонтуруол күүһүрдүөхтээхпит. Биир да киһи барыа-кэлиэ суохтаах командировкалар бары тохтоотулар. Онон бу маннык бириэмэҕэ биһиги Роспотребнадзор, оройуон центральнай балыыһатын, улуус дьаһалтатын, республика баһылыгын уураахтарын бары бииргэ сөптөөхтүк толоруохтаахпыт. Итиннэ оттон ким да туора туруо суохтаах. Аҕам хаастаах дьоннорбутугар биһиги баҕырыа этибит, дьиэҕитигэр олороҥҥут, отой таһырдьа таххыбаккаҕыт, бэйэҕитин харыстанаргытыгар, бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар, оҕолоргутугар, сиэттэргитигэр өйдөтүү үлэни ыытаргытыгар. Уот боппуруостарыгар билигин буоллаҕына Айсен Сергеевич бу бэҕэһээҥҥи урукку уурааҕар уларытыы киллэрэригэр Якутсэнерго генеральнай директорыгар бу хорудах биэрдэ. Уот плановай үлэлэри, ремонт үлэлэри түргэнник бүтэрэргэ биһиэхэ иккис чыыһылаттан уоппут барара тохтуохтаах, барыта үлэ түмүктэниэхтээх. Онон биһиги уот өттүгэр обычный режимҥа иккис чыыһылаттан киириэхтээхпит. Онон барыгытын туох баар бу миэрэлэри тутуһаргытыгар ыҥырабын, бары бииргэ буолуоххайын.